mamery ny fiarabagno amintsika jiaby indrindra ho anamagna jiaby atao agnatin'ity page Facebook ity. Efa ela moa nampanantenaigny ny hiboahan'ilay tononkalo mitondra aloha teny hoe la mode vaizo ka tonga izay niboaka eky amin'ny fomba ofisialy ho anao zay mankavy indrindra ho anao zay mitandriny tsara hoe ilay tononkalo dada Julie de tonga izay ke mitandresatsika jiaby fô efa tsara mbara amintsika dada Julie tsy mbo hikontotr'olo fô lay zava-misy fô korany ao agnatin'ny tononkalo ke mitandresatsika jiaby aloha rahantsika manakôry mariny ino tian'ny ambara fô misy lesony zay neka zay tokony ampiova le toetrantsika na amin'ny fomba fitafy na amin'ny fomba fiteny na amin'ny fomba fihetsiky amin'ilay tononkalo ataony dada Julie. Aloha tsika jiaby samy mitandreny arahantsika sotra betsaka. La mode avaizo efa sakavia lakotsiny tononkalo fa sao de mahazorondambany hafa tsao ndraiky misy vingitry tafamiko tao lampamafa nahay maro ny modely zay mivoatra ankehitriny efa tsy hainy magnavaka anazy natanina vahiny tsy mitovy ny fitafy mbola fahery-dady taloha tagny fitafiagna mendriky mbola tagna zipo mbola mifakotany mbola fahery-dadahy ny joka mialagny ny velory ary mbola tsisy kofira tsy problème nantoboavy na mibory tegna mbola moty ny fisikinagna fa zay fotoagna zay tsy miasa lohany lamody ny mitovy efa kiasy kofa mandre agnaty lay ho tantaraiky etonio ny lamody zay misy ankehitriny ny fitafy sy fiteny ny familja tsy mitovy fa dadikidadigny fa oka zay mitandregny mba tsisy agnometsy igny fa za tsy hivolagn'olo tso miteraka lagigny la mode avaizo tsara hainao amizao fotoagna zao fa tegna maro ny lamody mbola modely ndamba fô lay patalogny efa karaha tombatombaka mody azo koa nogny sasany efa triatriaka izy amin'ny mbola vaovao tsy fripe tsy occasion fô lay tegna tsara kalitao koragniko amin'ny tapany voalohany mahakasiky ny lamody mbehivavy na nihinjaza tovavy eny na dia nihinantoboavy karazan-damba maro zay misy amizao fotoagna zao voatetiny zavavy labotiky jiaby mizaha lamody tsara kalitao mbola taloha tagny na malagna zipo megaligny sy tergal mbola lamba lay jahirigny regny hentigny mandeha baligny dia findrafindrao regarega maimona na malagna faha zay goeta mbola tsy namalagna fô kantozy sarebareba ho izy dady zahay mbo mahay mialagny ery zipo kirodogny mampihefaky ery dady faha baligny ary tsary matsore batman musique fa zay mampandeha isan'aligny tegna hitanà tamin'izay zipo tiralalala akanjo policier fô tegna nampitera tsy tovivavy anao faha zay izy koa tsy nahazo lamba sagnadera tegna marigny fô nahainy tombony fivoaragna maro ny lamody efa tsy hainy agnoharagna kela zay kotanio zay mba hitako isan'andro na zipo na kiraro patalogno mbany ankanjo la mode avaizo tegna maro ny lamody zay misy ankehitriny hita malagasy nagnino rythme vahiny tamin'ny fotoagna raiky zay nisy karazan-jipo triaka manomboka avy ambany zesika ampotipeo mahikerikery le maty antegna magnitra foeky mialakeo taoko ano izy vaiavy mbola lamody fagnaragnizy to mialagna ranada ho izy baban'ologno mialake anaiva iavy tsisy fagnahy taoriany zay iary koa namalagna ny zista korse zay manfo mahamengamegnitra mijery azy mipelaka ndraiky tsy magnindro ary kazaka manampifotry fo hely mampiboaka lazimboko efa tsy matahatra amin'intsy iaretigna fô na voapitomoko nahainy tompony fivoarana ka nahainaro ny lamody efa misy lay modely triatriaka tombaka ambody tsy misalasala ny sasany vidinjare fo na fa somary mahikerikery ko hafantegna magnatao azy mahimengatra mijery magnamboatra fa bokany mpagnamboatra amin'ny lamody ndamba dia iny rythme vahiny ny sasany tsy misalasala ny mivanga na dia fa somary mangala baraka ny fitafy tsy magnino fô vangaigny tsa tsy ata tsy maharadamody fô ny sasany sady beky atao vavaigny la mode avaizo tamin'ny vaninandro zay baka namalagna ny atao hoe robe sexy minizipo nambotera masongagna efa karaha misy agnamemersy vahinjaly ry zavavy maningagna amin'ny tetilalagna magnatao azy halika raha latsaky eky baka hehe tsy tafiondriky efa karaha olo voasazy tamin'ny zoma raiky zay nisy tovy vavy raiky niaraka taminay nandeha ambany volo zahako zay amin'ny tetilalagna regny aminay eby masin'olo ke lalagna somary ratsiratsy ndraiky mamboky igny kanaly izy nanjokigny tsy natodiko roka hoe dadilahy eo izy ko ray mandreny nitongonikiny anatao fahera hampijaly misy manahiragna ny lamody amin'ny fiainagna andavanandro eo lay mampijaly mandeha sy tsy havitagna ny mahandro nisy patalogno araiky zay swingy hely kofa magnatao azy tany taboko agnaran'olo telo samby mandrotro kofa hangala azy kombinezon ko agnisan'ny lamody lafo vidy ko lamanify hely hita taranta ya magnifiky slim ko patalogno tsy lava tsy fohofo hely ambany salopety ko namalagna tatoato somara votsotro hely tadiny ambany tegna mbola maro ny karazan-damba
fanaovana patalogno sorte kazaka somary samihafa ke hitanao ny sasany efa tegna somary hafahafa tegna bobaka ny lamody raha ho an'ny vehivavy ny koragnina etony any tsy vitany akanjo patalogno ny kavina hazaka ambony ndraiky ambany kiaza misy magnametsegny zany ihany koa hivolagna zava-misy ny koranky na anao magnatazom-piny agnaty orogno amilela mifotry samby agnatin'ny volanky ke tiako anao mbo mahefa niova mirafitry nagnamboaran-jagnahary azy n'olomelo ambony tany ke anao koa hitavandra makiazy positif roseler va io tsy mety lany zahavanaso gny jiaby mirehimena amboany lela misy kavy tsy mahazo volamena sy vola fotsiny sasany farojo nanjary tady ary hitanako any sasany niova tarehy amin'ny fomba fampiasagna makiazy kitex rosevel positif samby misy aminazy tegna maro raha nampitera lamodiny kiraroko miboaka isan-karazany efa tsy hainy atao efa maro loatra izy anagnany sasany zaheho izy dazy tsy maro koragna fa tegna mbola miaigny amin'ny savaty tsininy indognana na savaty lakagna mialagno izy ery zalahy ambany volo fa tegna mbola mampifiligny tsy tovavy anako tsy nahazo ery balerine sy bolero magnano mifidiloko aby ny sasany ampitovisiny amin'ny couleur ny palto kiraro jingo na talon ko le mampijaly mandeha amin'ny tety lalagna misy le tsy tonga amin'ny tanomboagna ndraiky alagna ngedangedandalagna ke tegna magnova raha ny lamody zay misy am'izao fotoagna zao tsy vitsiny misotro kengse tera loatra amin'ny lamody vaovao raha ny lamody mbehivavy ny koragny tsy tapitry fo ajanogno hatreo koragnintsika ny lehilahy zay mbo misy hafahafa tandrigneso lasy teo lamody avaizo voakoragna ny vehivavy ke fa maro nefa regny ambara mitapany faharoany lehilahy ke oka samby hitandregny ke aza misy magnamiatsigny raha ataony any tsy vonivony fo tegna tantareko izy tony any ko mahasorondambana aza vignitry fo raha misy fo lazaiko maro ny fitafy sy fihetsiky famindra zay ataony lehilahy ombany fomba fivolagnana tsy fahaiza magnaja olo na mpivady-pagnahy eza olo hagnatsy babantegna atao hoe way levie efa foagna fo eky fandraisan-tagnana salamatoboka efa tsisy rapare fomba fandihanagna eky baka efa samby nahena ataony nihinazy misy leh mirevadrevaka aby ny sasany efa karaha olo mitonga batilazy diavigny moramora tany fomba fanaonery zalahy rapera ndraiky manavosavosako atao mbalahy agnabytagna tsy ata mitera nahe maro foiky ny fivolagnana ampiasanery manafolahy yes na ya way John tery mampiasanery zalahy ary tsy mifidy zare aminjegny na olo maventiventinjare ampitovizigny amin'ny gomadiniky losombalagna salamatobo karakory raha tegna namalagna fa tegna mampandiniky hitako anandre efa mangorohoro amin'ny tononkalo mibirans karaha antrikagna antatanafo izy tony any nefa lemonta n'ambiance tegna zafady zany lahy fa ko afiteko toniky na ny any tsy maintsy volagniko aveko nihina misy sosotro be misisy nefa karaha de andalita tsy maintsy hoaniko aniky maro ny fomba fangalam-bola efa misy mahakirikiri misy araiky zay madi misisiny mitroko be ambony efa karaha tragno mbitsika mampalegny zay hijery mbola vangoana ery zalahy ko apetraka hely ambony efa karaha volomody ndrakidraky misy koa ny sasany barbarentsy soragna ranoranondraha tianjare mahita azy matsakitsaky tehy bogosy gagny sasany tsisy raha tsy soragna ambony makiazy ambony volomaso tapitapahagna lalahy be magnataka avy mahalasa saigny le maty fa akory mahatao fanaheny tombony fivoaragna ke tiany ery zalahy zay raha miboaka jiaby zay tsisy zay tsy agnoharagna maro koa ny karazan-damba ho an'ny lehilahy misy le tegna grave tsy vaviany ery zalahy patalogna efa misy sentiny mbola sarerika fo mandeha ambany tsy hay raha agnaboagna kalson asabaranjare ho isy olo hagnintany za tsy agnampitsy olo fa tegna misy lehilahy poerapoera efa karaha feny patalognery zalahy atao hoe rapera miboretsaka aby valahany efa karaha feny mangamasaka tombry tsary mandeha tany mandeha efa karaha misy raha magnatsaka namalagna ny sarwelny mbola voatselatsela zay misy akanto sareberebany be zay miaraka aminazy tegna hitanery zalahy fo mampilay misy koa le triatriaka mbona nkanjo patalogno tsy megnamegny tany sasany lamba be efa misy karaha kiridogno fa misy le tsara endriky magnatalamba maotiny eny na dia eny velony na dia ao agnatiny costara magnifique patalogno velondrirany mialagny mbola ve karavaty mokasin miaraka amin'ny ceinture normaly tegna mbola maro ny lamaty tsy voalazako etony any anako atao ja mitety lalagna mbola manjary magnontany ke aza gaga anako misy le tsy voalaza nefa mbola misy ke koa mbo migny noty fitapina asa mbo firosiridisy lamody avaizo ke samy voalaza tety na lalahy na viavy samy mieritrereta ary samy mitsakotsako nihinazy ke koa nahazoron-tragno na le lamody nataonao tsy de mety loatra aloha mbola tsy tara fa mbola mety zay manoatra amboary tsara ny fitafy zay mety amintsika malagasy ataovy le tsy mahamenitra dia somary tsikasikiasy mbo mandinidiniha ihany na koa hagnata sorty fo helankilan'olo maro anahiko magnata le mendrika olo tsisy raha koragniary tsisy kabaro ory ranabavy namako havagna sizoky mba halefaso le fisaigna rehefanao
minizipy kazaka manampy fotry ko lamany fihely modinihy kofa hagnatao azy ko mbo hivanga lamba lahaza amizah leh triatriaka iby mbo atovy leh normal le aminazy or zany sy zoky laha amboary tsara fitafiagna mbo aza ta leh mibretsika regny fo mizahava leh mahasondriagna amboary tsara fangalambolonao fomba fiteny vo moramora magnano kavy anjarambe avy fo tsy lala fa tsofatsika mivady karaha Sodoma sy Gomora ka ho anao zay efa maotiny tohizo trano fefa tsara ny famindra sy fiteny efa tonga de mboary tsara salama tompoky miarahaba fa dona kely tsy mamalagna mba manova fitafimendrika tsy mahamengitra mitety lalagna mety maro ny milaza fa olo samby amin'ny raha tiany ary samby amin'ny volanazy ehe zara manipitsipi fo anjarana mandinika azy ny mikaly tononkalo dadazily zay tsy mety lanijijy za tsy mipoera fo nahazo voalohany amin'ny tononkalo tsy zovy fo mbola izy isora koa ianao zay mankafiny kantoko isan'andro mitandregny ny mandraigny ny hariva sy antoandro engane ny hafatra eto anio mba hampiova toetranao fahalalagna avy agny ambony ny atao anatoko dia oko fantatrao misaotra